tutvustan järgmist esinejat, kelleks on Valdar Sarp, kes on kuraator ja kunstikriitik, Eesti kaasaegse kunstimuuseumi juhatuse liige ja kuraator, kunstihoone kuraator, õppejõud Eesti Kunstiakadeemias. On kirjutanud arvukalt kunstikriitilise ja teoreetilise artikleid ning ühiskonnakriitikat. Ma arvan, et Andersi kohta võiks ka öelda kriitiline intellektuaalsest, et tema kirjutised ilmuvad tihti peale ajalehtede arvamuspülgede ja tekitavad väga palju neid kommentaarinumbreid. Ja osa tekstidest on ilmunud eraldi valitud Semjonaudi päevaraamat aastal 2009. Andres Härm on kureerinud Eesti väljapaneku Veneetsia arhitektuuribiennaalil aastal 2000, üldse esimene kord, kui Eesti oli väljas Veneetsia arhitektuuribiennaalil, ning kunstibiennaalil aastal 2003. Kunstihoones on tema näituste hulka kuulunud muu hulgas Kuritöö ja karistus 2006, Uus laine koos Anno Saatsiga 2007, Blue Collar Blues 2009 ja EKKM-is Next to Nothing eelmisel aastal. Samuti on ta koos Priit Raavaga korraldanud New Performance Festivali Karanti Kildisaalis ja Linnaruumis. Ja eelmisel aastal oli tema kureeritud Linnagaleriis läbi aasta jooksev näituste seeri Cityscapes. Palun võtaks. Tere. Etteloetud saavutustel on minu arhitektuurikriitika valimikus täpselt üks artikkel, mille ma kirjutasin 2001. aastal ühe arhitektuurimuuseumis olnud näituse kohta ja mille eest ma sain kohutavalt kriitikat tolleselt arhitektuurimuuseumi juhatajalt, mida see praeguselt tolleselt endiselt. Ja mille järel ma sain aru, et arhitektuurikriitika on elukohtlik asi ja et sinna on parem oma nina mitte toppida. Nii. Et ma valmistasin ette sellise absoluutselt juhusliku siis ühe sekundi kunstiteose. See on siis 25 esimest pilti või 25 esimest vastet mõistab kunstikriitika. Ja seal võib leida igasuguseid huvitavaid asju. Nende piltide juures ma rohkem ei peatu. Need on absoluutselt juhuslikud ja tegelikult see on lihtsalt nagu siis ütleme siis lavakujundus, jah? Teatrist juba jutt on olnud. Et seetõttu ma räägin ka kunstikriitikast, kuna minu arhitektuurikriitika kogemus ei nii selliseks suhteliselt vähedaseks. Et kui rääkida kunstikriitikast, siis justkui polegi enam millestki rääkida. Ja ma võiksin vabalt järgmiselt 8 minutit ja 45 sekundit vait olla. Jooksvat näituse kriitikat ilmub täiesti juhuslikult. Päevalehe ja Postimehe veebi viimase paari nädala kultuurifiidi läbisirvides leidsin saab täpselt kaks kunstikriitika pretensiooniga artiklit ühe kummastki lehest. Postimehes kirjutab kultuuriajakirjanik Janar Ala Mihkel Kleisi näitusest Hobusepea galeriis ja Eesti Päevalehes kirjutab siis kultuuriajakirjanik Kaarel Tressa Aavo Keerendi näitusest Vabaduse galeriis. 90. alguses töötasid kõigi lehtede juures professionaalsed kunstikriitikud. Enamuse neist moodustasid siis Tartu Ülikooli ajalooteaduskonna väljalase 70. ja 80. aastatest nagu Hans Juske, Harri Liivrand, Johannes Saar, Reet Varblane, aga ka mõned nooremad nagu Katrin Kivima ja Mari Soobalev näiteks. Trend hakkas muutuma juba 90. aastate lõpus, kui kõigepealt kadus ära kultuurimaa nimeline Sirbi konkurentleht, siis läks hingusele esimene kunstikriitika sait internetis nimega Combine. Sõnumileht hakkas kolletuma ning kunstikriitik Soobolev degradeeriti siis kõigepealt kultuuri ajakirjanikuks ning seejärel koondati ta sealt üldse.
Kui Johannes Saar läks 2002. Aastal Amsterdami õppima, siis tema asemele enam Postimehes uut kunstikriitikut tööle ei võetudki. Ning sellega lõppes siis ka Postimehe juures professionaalne kunstikriitika. Ants Juske koondamisega eelmise aasta lõpus, oli siis eelmisel aastal siiski millalgi kuskil vahepeal, lõppes siis professionaalne kunstikriitika nädala lehtides üldse otsa. Samuti pole enam eelmisest aastast palgalist kunstikriitikut Eesti Ekspressi juures. Mullindate jooksul kärbiti seega kunstikriitiku ametipost kõigi ajalehte toimetuste juurest, nii et praeguseks hetkeks pole enam üheski lehes palgalist eksklusiivselt kunstikale tegelevat kriitikut välja arvatud Sirbis. Ja kui jätta ingliskeelne Estonian Art kõrvale taandub kunstikriitika, siis Sirbi kõrval üksnes ajakirjale kunst.ee, mis aga igapäevases kunstielus ei osale. Nii sa ju tõsiselt võtta asjaolu, et kogu pool aasta kunstikriitika ilmub ühe korraga, jaanipäevaks ja siis jõulude ajal. Päevalehtede kultuuriajakirjanikelt aegajalt ikka ilmub lugusid, aga see on suhteliselt juhuslik ja süsteemitu ning kvalitatiivselt vägagi kõikuv materjal. Päevalehed reeglina enam väljaspoolt toimetust artikleid ei telli, sest väidetavalt polevad selleks vahendeid, ning teisalt ei väsi toimetajad kurtmaga kirjutajate puuduse üle. 90-ndatel irvitas Peeter Linnap pidevalt, et kunstikriitika on ealine iseärasus, et vanem põlvkond ei viitsi seda enam lihtsalt mingist hetkest enam kirjutada. Ja mida aeg edasi, seda rohkem kippuma temaga nõustuma. Minu jaoks oli kunstikriitika kirjutamine kõige kätte saadavam vahend kunstiprotsessides osalemiseks ja ise enda nii-öelda kehtestamiseks väljal või üldse juurde pääs sellele väljale ning teiselt ka kirjutama õppimiseks. Kunstikriitika kirjutamise kaudu õpitakse siis analüüsima teost, näitust, kuraatori tööd ja muud sellist kunstiga kaasnevat. Ja julgen öelda, et tegemist on vägagi arendava tegevusega. On päris selge, et alguses kirjutatakse halvasti või väga halvasti. Aga ainus viis kirjutamist õppima on kirjutades. Mulle tundub, et noorem põlvkond ei näe kunstikriitikas väljundit või siis seda väljundit sellisel kujul, nagu mina seda otsisin, nad enam ei vajagi või ei otsi. Aga mida nad siis otsivad? Kuigi seda raha ei olnud kunagi väga palju, oli see siiski üks motivaator, miks kirjutada ajalehte ja mitte saatisse või teha mingit muud õpitava erialaga mitte seonduvad tööd. Tundub, et praegustel üliõpilastel rahaprobleem ei ole või siis kalkuleerivad nad töömahu ja rahavahelise suhte kiirelt välja ja ütlevad täna ei. On ilmselt lihtsamaid rahateenimise võimalusi. Samas on kunstikriitikas tekkinud ka uusi väljundeid. Esimesed neist on muidugi blogid ja kõige tuntum kunstikriitika blogi meil on kahtlemata Artishock, mis ka ju tekkis just kui täitmaks tühimikku professionaalse kunstikriitika väljal, ja oli noorte kunstiteaduse eriala lõpetanud kunstiteadlaste ja kunstnike ühisplatvorm. Initsiatiiv on tore, kuid siin on ka mitmeid probleeme. Nimelt see, et see toodab välja juurde tasuta tööd, näidates, et hei, saab juba ilma rahata teha igasuguseid asju, milleks teile siis raha vaja on. Ning teiseks on see selgelt ideoloogilis seltskondlik platvorm, mis sellisena on muidugi väga okei, aga kindlasti ei saa see asendada kogu kunstikriitilist mõtet. Teisalt on asunud ka tühimikku kunstikriitika välja usinalt täitma poolaastakirikunst.ee. Samuti on mõte tervikata, aga kunstikriitika peaks olema ajakajaline, mõjutama protsesse nüüd ja kohe, andma kunstnikele tagasisidet ja tekitama poleemikat. Pooleaastase vinnaga ilmudes on seda ülesannet väga raske täita. Nii rõhutabki siis peatoimetaja Andreas Trossek selle puhul kunstikriitika puhul tavatud asja, vastutust ajaloes. See aga seob kirjutamisele absoluutselt teise kui teissugused piirid. Minu jaoks peaks kunstikriitika olema ajaloo ees just nimelt täiesti vastutustundetu. Kriitik on siin ja praegu kriitiku tillukeses ajus tekinud retseptsioon, millel ei peaks olema elu suurte narratiividega mitte muffigi pistmist. Teisalt on muutunud ka kriitika funktsioon, mida peaks muutuma vastavalt sellele, kuidas muutub kunst ise. Aga mulle tundub, et kunstikriitika pole päriselt nende muutumiste tasemel olnud. 20. Sajandi alguse kriitika oli enamasti apologeetiline ja seletav kriitika. Seda kirjutasid ühe või teise modernistiku voolu või kunstikega seotud verbaliseerimisvõimelised sõbrad.
kirjanikud, luuletajad, kes tegelesid siis sarnaste küsimustega, millega siis tegelesid kunstnikud ja ühtlasi tõlkisid siis kunstnike ideid teise modelleerivasse süsteemi. Teise maailmasõja järel toimus kunstikriitika professionaliseerumine, seda hakkasid harrastama tugeva kunstiajaloolise ja teoreetilise taustateadmisega professionaalid, kes võtsid üle apologeetidelt kunstinähtuste seletamise ja ratsionaliseerimise raske ja tänamatu funktsiooni. Postkontseptualistlik kunst on aga väga eneseteadlik kunst. Seal ei ole kriitikul enam väga võimalust ega ka põhjust harjutada irratsionaalsete teoste interpretatsiooni või katsetada nende tõlkimisega inimkeelde. Esiteks on tegu kunstiga, mis ise tahab olla interpretaatori rollis. Tõlgendada ühiskondlike nähtusi keeldub olemast objekt ja ihkab olla subjekt. Teiseks, kunstinähtustele, mõtteviisidele ja teatud teravike artikuleerimise võtavad tihti peale enda peale siis kuraatorid, siis siuksed, nagu mina, mis teevad seda siis näituste vormis, luues kunstile teoreetilise raamistiku, milles neid siis vaadelda. Ning kuraatorid ei ole ju reeglina ka midagi muud kui endised kunstikriitikud. Selles mõttes, et kuraatori institutsiooni tekkides 60. lõpus hakkavad seda rolli esmalt täitma just nimelt professionaalsed kunstikriitikud, kes on kõige paremini kursis kunstis käärivate protsessidega ja oskavad neid seetõttu kõige paremini mõtestada. Kolmandaks, ka kunstnikud ise on võimelised oma tegevust mõtestama. Nii siis toimubki läänes kunstikriitika julgem ja otsustav lähenemine teooriale. Kunstiajakirjad muutuvad üha enam teoreetiliste, analüütiliste arutelude väljaks ja ning teisalt ajalehtede ja mitte professionaalsete ajakirjade kunstikriitika muutub üha enam ajakirjanduslikuks ilma seisukohtade ja analüüsita kultuuritarbimissoovitusteks, intervjuudeks kunstnikega ja portreelugudest vaala, et kunstik kodus, kunstik pereringis ja nii edasi. Mis on siis sellised pigem infotainment tüüpi ajakirjandus, mida soosib ka meedia üleüldisem liitsustumine ja visualiseerumine, kolletumine. Ning loomulikult ei jäänud need muutused siis pikas perspektiivis puudutamata ka Eesti ajakirjandust. Olukorras, kus tõlke ja artikulatsiooni küsimustega tegelevaks institutsiooniks on saanud kuraator, siis see, mida vajaks võib-olla kaasaine kunst praegu, ei ole mitte kriitika klassikalises mõttes, kus siis on kriitik, on sellises nii-öelda sellises positsioonis, millest Märt võib-olla rääkis siis autoriteetses head ja halva määravas positsioonis, vaid pigem võiks siis see kaasaegse kriitika mudel olla nagu kriitiline dialoog. Eks siis ideaalne, ütleme siis kriitik, ütleme siis utoopiline kriitik võiks olla siis kriitik, kes oleks intellektuaalselt võimeline pidama dialoogi kunstiga argumenteerima ja vastu argumenteerima. Ja kriitika küsimus peaks ehk võib-olla siis püstituma hoopis nii, et millele siis kriitik võiks püüda nagu vastata, kuidas ja kas kunst teeb seda, mida ta teha tahab ja kas see, mida, ja kas see on see, mida siis kunst tegema peaks. Minu subjektiivse arvamuse järgi võiks just kunst ei olla pigem seda tüüpi kriitilis-analüütilise nii-öelda siis analüüsi platvormiks, samas kui päevalehed peaksid hakkama täitma palju paremini oma tutvustavat ja propageerivat rolli, tegema seda süsteemselt ja järjepidevalt ning kindlasti peaks seda tegema inimene, kes teemat valdab. Sirbi ülesanne oleks võib-olla vahetult reageerida ning analüüsida nii üksiknähtusi kui mingisuguseid suundumisi kunsti- ja kultuuripoliitika küsimusi ja muud sellist. Samuti ei teeks paha teatud fookuste olemasolu, mida meil millegi pärast jubedalt kardetakse, sest kõik peab olema nii üldine ja tasavaks ja totaalselt demokraatlik.
millel on omad plussid, aga millel on ka omad väga tugevad miinused. Kindlasti peaks kunstikriitika institutsioon taas tekkima Ekspressi juurde, aga sel on mõtet üksnes siis, kui areeni mahud taastuvad endises mahus. Et rohkem mul ei olegi midagi lisada. Aitäh! Ma andaks selle küsimusi. Mul on hästi palju mõtteid selles jaoks. Selles mõttes, et sa ütled, et lehtede juurest on kõik ära kadunud. Ega kapitalism ei ole rumal. Kapitalism on väga tark nähtus. Selles mõttes, et see on see sama näide sellest lainistumisest. Et sul on see selline sõnavara, mida see lugeja, et ta ei haaku seal. Ma arvan, et tegelikult Johannes Saar ja kõik need teised kriitikud ka ühel hetkel hakkasid, et võib-olla püüdsid see välja murda, aga see sama ühe väikse ringkonna selline sisene mäng on see, mis on kunsti kriitika juurde, või milline maine tal on. Ja see on nagu see probleem, et kuidas nagu välja murda selles või... Minu mõelest probleem on see, et tegelikult see puudutab niisugust ka arhitektuuri, et arhitektuuri kunst ei ole väga lihtsalt nähtused. Seetõttu on, neid on võimalik väga lihtsalt seletada, aga kas siis see on see kunst või arhitektuur, millest me nagu räägime? Või siis see on juba midagi muud? Ja küsimus, et kuhu kohta me selle tõmbame? Kui rumalaks me nagu peame siis seda nii-öelda teoreetilist kujuteldavat publikut, kellele me sellest kõigest just kui nagu räägime? See on nagu kahe otsaga asi. Ma ei tea. Ma arvan, et võib-olla mingisugusel ühiskonna teaduse taustaga tegelasel ei ole väga keeruline mõista seda keelt, millest näiteks räägib kaasaegne kunstnik või millest räägib ka kuraator või kriitik. Aga ma ütlesin, et tegelikult ma väga taga igatse neid 3000 tähemärgilisi portsatusi päevalehtes või postimehes, et pigem siis juba eelistaks mingisuguseid teist tüüpi nii-öelda lähenemiseks. Ma arvan, et see protsess ei ole ka nagu võimalik päris tagasi pöörata 90. aastate alguses. Ja tegelikult võib-olla, kas on vaja, et on neid teisi väljundeteks ja minu mõelest see päevalehe tüüpi kunsti või arhitektuuri kriitika peakski olema mingis mõttes siis just kui nagu selline hästi professionaalne, aga samas nagu nii-öelda siis kapitalistikus mõttes nagu tarbimisele suunatudeks. Ma arvangi, et need päevalehed on väga vähesed meediaväljaanded, mis monitoorivad oma lugejad pidevalt. Ja selles mõttes nad on teadud. Kunst ei tee oma lugeja monitoorima. Neil on sellest üks kõik, sest nad ei sõltu sellest. Aga mul oli sama küsimus ka Andreas Krossekile, et kas pensionieas keraamik loeb kunstiteed? Kas isegi see 900 kunstnike liidu liiget loeb kunstiteed? Minu teada on kunst.eel tellija ükskil sinna alla 200. Ma arvan, et see number oli isegi veel väiksem kui 200, et 200 on vist isegi juba päris hea tulemus. Lisaks võib-olla ostetakse veel mõned numbrid. See on vastus küsimus, et põhimõtteliselt ei loe, sest esiteks kunst.ee tiraaž on vist 900 eksemplari üldse kokku. Võimalik, et seda on nüüd veel kokku tõmmatud, sest reaalselt ei ole väga mõtet ju produtseerida 900 ajakirja, kui sul on 200 tellijat. Ja võib-olla 100 eksemplari ostetakse kioskist ära. Okei, saalist kaks kunsti teadust oma vahel või teadet rubit. Pisteliselt. Sama lugu, jah. Ma ütleks, et pisteliselt on väga hästi öeldud. Aga võib-olla peaks laiendama oma lugemisvara. Aga ma saan aru, et seal on väga suur foorum, on Tõnis Vinti koolkonna käes, et ei ole
see oli siis sel kult minu teadmised jäävad sinna, aga kus see veel nii oli. Aga kui ei ole rohkem küsimusi, Anders, siis me läheme edasi. Ja mul on kõti.